Район пуҫлӑхӗсемпе ирттерекен видеоконференцире ҫитес 3 ҫулхи республика бюджетне уҫӑмлатрӗҫ. Муниципалитетсен пурлӑхне тара панӑшӑн укҫа вӑхӑтлӑ тӳлеменнине, предприятисемпе организацисем ултавлӑ шалу йӗркипе ӗҫленине сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал 9 уйӑхра пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан налук пуҫтарасси 2% ӳснӗ. Вӑл 18 миллиард тенкӗрен иртнӗ. Ҫав вӑхӑтрах 300 миллион тенкӗ пуҫтарса ҫитермен. Урӑхла каласан, Чӑваш патшалӑх бюджечӗ 3 ача-пӑча сачӗ ҫухатнӑ. Калӑпӑр, 2010-мӗш ҫулччен республикӑна вӑрман тата ҫӗр пурлӑхӗпе усӑ курнӑшӑн пӗр пус та тӳлемен. Ҫавӑнпа ку ӗҫе суд приставӗсемпе налук инспекторӗсене ытларах явӑҫтармалла терӗҫ. Ҫитӗнӳсем те пур. Муркаш районӗнчи ку ыйтупа ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗҫ. Атӑл хӗрринчи 118 лаптӑка каялла тавӑрма пултарнӑ. Халӗ вӗсемпе нумай ачаллӑ ҫемьесем усӑ кураҫҫӗ. Видеоҫыхӑнупа канашлӑва хутшӑннӑ район пуҫлӑхӗсенчен муниципалитет пурлӑхне тара парас ӗҫ еплерех пынине ыйтрӗ Михаил Игнатьев. Шел те, час-часах вӗсемпе тӳлевсӗр усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ултавлӑ меслетсемпе усӑ курса предприятисенче, организацисенче шалӑва туллин тӳлемен тӗслӗхсем те тӗл пулаҫҫӗ. Ун пек йӗркесӗрлӗхсем ҫинчен вӑхӑтра систерме сӗнчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Кӑҫалхи 10 уйӑх пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх 546 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр тума палӑртнӑ. Улатӑр, Канаш хулисенче, Ҫӗмӗрле, Вӑрнар районӗсенче планран кая юлаҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк пӑтӑрмахӗсене пула ҫутӑсӑр юлнӑ урамсене тимлӗх уйӑрма хушрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫиелтен ӗҫлекен подрядчиксене вӑхӑтра тупса палӑртса ӗҫе вӗҫне ҫитерттерме сӗнчӗ. Электропралук ҫывӑхӗнчи ӳсекен йывӑҫсене касмалла. Унсӑрӑн ялсемпе хуласенче татах авариллӗ лару-тӑру сиксе тухма пултарать. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.